Idę nocą smutnym łodzian przez ulicę Freta. Szukam Fredzia, gdzie się podział, wszak był u bokieta. Wtem podchodzi do mnie pupek, także z knajpki wraca. Nic nie mówi, wali w ucho, je wiadomo za co. Potem się przygląda i nagle zmiata. A przepraszam, to pomyłka, myślałem, że to on. Dlaczego właśnie mnie, przepraszam, mnie ten pech spotyka? Dlaczego właśnie ja, przepraszam, od takich cierpię szykan? Dlaczego właśnie on, przepraszam, do mnie jest podobny? Dlaczego właśnie ja, przepraszam, przez to wiem? Na przykład, gdybym wiedział, tym razem z Fredziem stał, to obcy byłby Fredzia, a ja bym se zwiał. Dlaczego właśnie ja, przepraszam, Fredzio poszedł spać, a ja za niego, ja pechowiec, ucho muszę brać. Fredzia trapi jedna troska, to że jest dziobaty. Ja mam gorszą karę boską, bo jestem żonaty. Fredzio za to żyje sobie, ma spokojną głowę. Ja mam w domu piekło kobiet, żonę i teściowe. Żonka stara, mimo to ciągle jakoś pieści się. Mężuś, dzidziuś, bubuś, kotyla bierze mnie. Dlaczego właśnie ja, przepraszam, takie znalazł cudo? Dlaczego właśnie ja, przepraszam, mam małżonkę rudą? Na milion mężczyzn ja, przepraszam, muszę być ofiara. Dlaczego inni na wolności chadzą, a ja nie? Na przykład, gdybym wiedział, że Fredzio by ją chciał, wyswatał mi Fredzia, a ja bym se zwiał.